Shaaha ina z'akasheeshe, omuhabuzi wa Purezidenti, General Muhoozi Kainerugaba yahika omu tauni kanso ya Kachumbala omu disiturikiti ya Bukedea ahi yaayakiirwe omu kitiinisa abantu nyamwingi. General Muhoozi Kainerugaba yaashemererwa ahabw'okushanga enkuyanja emutegyereize. This is where Mzee was given the Olubengo. Now he has been given. Before I forget, President Museveni oye! President Museveni oye! MK movement oye! For us in Bukedea here, we believe in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hallelujah! I'm very excited to be back in Teso. I know Teso very well. Ogu yaagamba oku arikwija kumara obwire omuri Soroti kandi yaaraganisa okutunguura entaranta y'eminyeeto omu kyanga ekya Teso. I have come here to greet you. We have more programs in, uh, in, in Soroti. Today, we have a football match with the youth. Na bwanyima, General Kainerugaba yaakwatsa Saako y'egomborora ya Koena miriyoni 2400 okwetunguura. Chair, come and receive this. Package ei ainiire abantu eky'okubanza aizire kubahuumuriza ngu obwire ku buraabe bwahikire NRM yaagira ngu yaayemerera takaateekaho omwirima gw'obwebembezi. Agira ati stand by generator eriho, amashanyarazi gariyo amakuru garigaho, amatu gariho, obutebeekana n'obusingye n'edembe nibiza kugumaho kandi nibiza kugyenda omu maisho. Kandi nuwe senior presidential advisor on special operation so akwija mu operation on behalf of his office but also as a chairman of MK movement the one I subscribe to. Ku yaaruga Bukedea nikwo kworekyera Soroti ahu abantu abandi okuruga omu disiturikiti nka Kumi baaba nibamwakiirira omu mihanda atakahikire n'aha myanya ei yaaba naazaho okworeka rukundo. Eizooba rya nyencakare naija kusiiba omu Soroti City omu kigaaniiro eki beetsire Baraza, Gashakwa Sheikh Abdulatif.